E khublei step ya phi waroh ki paralok wa maya, kiwa ya sniawsuk u ap ya ki khubor ha uni u channel. Ngait o yoh phi thiah i dem iwa bang iwa thiang nin miet, tæ ne ka step, ki khubor man ki kamni, wa kwah o u pynsniaw cha phi, i pyrtuit, i snem, wa i chnong yong ki bru kiwa da khlad neini na sla khyndaw pyrthai, ha ka 7 tarik u bnai wa 7 2021, wa ha ka 8 tarik u bnai wa 7 2021. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sniawbha ham da mu ya subscribe ya uni u channel, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh i ki khubor, wei le u man phi kiwa nyngkong u yoh i ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha ka sngi 7 tarik u bnai wa 7 2021, ki bru kiwa da khlad na ka khlam Covid-19 da em ki haduh ynru ngut. Katwa kiwa da khlad wan nin ka sngi 8 tarik u bnai wa 7 2021 wan da em ki soo ngut. Tæ u sdang i u khoh pyrtuit ya ki uwi pa kawi na kiwa khlad ha ka 7 tarik u bnai wa 7 2021. Tæ wa nyngkong toh Stolin Dengdoh, wa 80 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Sohra Pdeng Shnong. Wa ar wan toh Augustine Lamin, wa 45 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Pyrdiwah. Wa le wan toh Rolmin D Shira, wa 50 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Chotcholja. Wa soo wan toh Pushpendra Mehra, wa 70 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Polo Hills. Wa san wan toh Sordia Malngiang, wa 72 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Umlyngkha Kynton. Wa khatduh wan toh Wol Lanong, wa 51 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Lom Kyrwiang Jowai, West Jaintia Hills District. Tæ kini toh kiwa da khlad ha ka 7 tarik u bnai wa 7 2021. Tæ katu sdang wan i u khoh pyrtuit uwi pa kawi kiwa da khlad ha ka 8 tarik yong u bnai wa 7 2021. Tæ wa nyngkong toh Shillong Pohlong, wa 96 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Nongbareh Lyntiar. Wa ar wan toh Regina Sumer, wa 40 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Khonglah. Wa le wan toh Robin Hadia, wa 62 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Lawsohtun. Katwa wa khatduh wan toh Welbred Dkhar Sawian, wa 63 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Paham Sohthri. Tæ kini toh ki soo ngut kiwa da khlad nin ka sngi 8 tarik u bnai wa 7 2021. Tæ kini toh waroh ki 10 ngut kiwa da khlad ha ka 7 tarik u bnai wa 7 2021, wa ha ka 8 tarik u bnai wa 7 2021. Tæ i wow lai suk lai saiñ, u poi suk poi saiñ ki cha dwar u Blai. Tæ ne ka step, duh kini donhi kwah u pynsniaw cha phi, e khublei ya phi waroh, sniawbha ham da mu ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh i ki khubor. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.